síðdegis útvarpið heldur hérna áfram og það Edith Alfonsdóttir sem hér situr. Ástandið vaktil orða tekið slæmt í heilbrigðismálum í dag. Geðheilsa eftirfylgni eitt af þeim úrræðum sem í boði og tengist hugarafli. Nú stendur til að leggja þau niður með tilheyrandi skaða fyrir þá sem nota kerfið. Til mér komin hún Auður Axelsdóttir og hún stofnandi þess. Komdu sæl Auður. Sæl. Hvað að því að nú hérna, hefur þetta verið hérna daltið í umræðinni og það eru margir sem að rugla saman Já. Þessu tvennu og halda þetta sé bara sem þá félagasamtökin hugarafl. Já, einmitt. Mér langar að segja bara frá því að 2003 þá fór ég sem sagt til þáverandi heilbrigðis- og tryggingamála nefndar með hugmynd að eftirfylgd að starfi. Og það heitir sem sagt geðheilsa eftirfylgd og fylgir eftir einstaklingum og fjölskyldum út í samfélagið og með batanálgun og með valdeflingu. Og síðan vildi ég fá að vinna með hópi fólks sem þekkir geðraskanir. Og það hugaraflið. Og það var ákveða að láta þetta vinna saman sem sagt eftirfylgdina og félagasamtökin. Og eftirfylgdin byggir þá að mestu leiti á faglegum stuðningi og hérna nánd sem að byggir á þeirri trú að fólk nái bata og ég get kannski útskýrt það betur á eftir. Mm-hmm. Og félagasamtökin eru þá við hlið þessa teimis og veita í raun og veru gríðarlega mikla, þau gefa reynslu sína sem alveg gríðarlega dýrmætt inn í svona starf. Og vinna mikla sjálfbúðavinnu í því að taka á móti fólki og sinna alls konar hópastarfi. Og ég ætla að segja þér að þannig að 2003 þegar ég fór með þessa hugmynd að ég vildi svona sjá hvað eða ég vildi bæta þjónustu í samfélaginu fyrir fólk með geðraskanir. Því ég hafði líka unnið inn á geðdeildum og sá hvernig það leit út og ég vildi líka vita hvað verður fólk út í samfélaginu og hvernig getum við fyllt í eftir. Og það algjör fjársjóður að geta unni við hliðin á fólki sem þekkir þetta. Mm. Og þetta, þannig að 2003 þá var einhvers konar opnun í gangi. Fólk vildi nýja nálgun, það vildi nýjar leiðir. Þú veist, við varum án svolítið þreytt á þessu hefðbundna stofnana kerfi og það vantaði sannarlega, þú veist, valmöguleika. Þannig að allt sem ég vildi gera á þessum tíma var samþykkt hjá ráðherra. Og seinna kemur sem sagt heilsugæslan að og vill fá þetta faglega teimi til sín og vista það hjá sér. Já, þannig að þú ferð í sjálfu sér þá undir heilsugæslinu. Já, með faglega þáttin mm-hmm. og hugarafl heldur alltaf sjálfstæði sínu sem félagasamtök og það þótti bara mjög gott að láta þetta tvennt vinna saman af því þar er verið að nýta sem sagt þekkingu notenda og fagfólks og metana til jafns. Og það sem tekur á móti þeim skjólstæðingu sem koma til okkar, það bæði faglegi stuðningun og líka þekkingin frá öðru fólki sem hefur náð bata. Mm-hmm. Og það algjörlega ómetanlegt. Yeah. En það sem á að gera hins vegar núna að rjúfa þetta samstarf, geðheilsu eftirfylgda sem teimi sem að starfar í heilsugæslunni og hugarafls og leggja teimi niður sem þýðir þá að þetta samstarf fer auðvitað í uppná og það verður Samtökin hugarafl missa þetta samstarf við fagfólkið, missa húsnæði en munu að sjálfsögðu berjast fyrir því að geta haldið velli, skilur mig, hugarafl og haldið sig við þá samninga sem þau hafa gert en teimið hins vegar mun verða, það mun hætta, væntalega svona á sumarmánuðum þannig að það fjöldi fólks að fara að missa þjónustu. Sem eru þetta mjög bagalegt. Já, sem að veldur náttúrulega miklum hérna, sko, skaða í sjálfu sér fyrir þessa einstaklingar sem er því að það er náttúrulega má ekki við kvíða röskun. Nei. Því að það er liður af batanum að fjarlæga kvíðan. Já. En hérna, sko, að því að mér finnst þetta vera svo áhugavert að þið eru að tala sko, hérna, sko, notendur og notendurnir, það eru þessir einstaklingar sem koma til ykkar í Já. Meðferðina. Já. Svo að hlustendur áttu sig á því hvað við, þegar við tölum núna í framvaldinu notendur, þá erum alltaf að tala einstaklingar sem er í ferlinu. Og kannski gott að segja líka, sko, að saman, að því þetta vinnur saman eins og þetta er í dag, við vinnum í sama húsnæði og við vinnum það náu saman og veist ekkit hver er hvað. Mm-hmm. Og
það finnst okkur vera svona gæðastimpill á starfið að þú hérna kemur inn í þetta hús og það mætir þér bara fólk. Ég alveg hjartanlega sammúlega af því að ég fór hérna til ykkar um daginn og hérna og það akkurat mín upplifun. Þú maður gerir sér ekki grein fyrir hver er hvað. Nei. Og við sinnum saman, sem sagt teymið og hugarafl, við erum að sinna 1000 einstaklingum á ári og það eru svona 12.000 komur í hugarafl á ári. Mm-hmm. Þannig að við erum að tala gríðarlega stóran hóp og í kringum þennan hóp eru líka aðstandendur og aðrir, þú veist sem að hérna eru kannski hættir hjá okkur en vita hins vegar, ef það kemur bakslag þá get ég farið aftur að því þjónustan er opin og þú hefur þinn stuðningsaðila áfram þó þú sért hættur, þá getur alltaf leita til hans. Og þetta er mjög van fundið í kerfin okkur í dag að ef það kemur bakslag hjá fólki sem er hætt hjá okkur, að það megi labba aftur inn í þjónustuna og segja, heyrðu, ég gæti alveg hugsa mér að fá aftur svona 5 tíma af því að það er eitthvað að hjá mér núna. Mm-hmm. Kvíðin er meiri eða eitthvað slíkt skilur. Já, eitthvað komið upp á. Og þannig eru þetta hámarks forvörn í gangi. Það verið að grípa fólk þegar það þarf, hvorki fyrir niður síðar skilur. Þannig að það er svo margt sem tapast þegar svona starf er lagt niður og það sem að er líka mikilvægt að vita með teymið og hugarafl náttúrulega að við erum brautryðjendur fyrir bata nálgun í okkar samfélagi og höfum unnið með valdeblinguna allan tíman. Það er hluti af, það er eiginlega svona forsenda finnst okkur að, fyrir því að geta náð bata að þú náir valdið þínu á ný. Mm-hmm. Og þess vegna vinnum við með valdeblingu og það að kasta svona reynslu í burtu, það er auðvitað bara eiginlega algjörlega galin hugmynd. Mm-hmm. Og hérna, hvers vegna ekki að nýta þessa reynslu og passa upp á hana, þetta er mjög ódýrt úrræði og þetta er aðgengilegt úrræði. Mm-hmm. Þú veist, það er svo að sé einhver, að því ég sagði þér áðan að 2003 var svo mikil opnun í samfélaginu og það var allir að bíða eftir nýri nálgun, einhverju nálgun sem byggi svo litið á kærleika, umhyggju og tilfinningum, þú veist ekki bara sjúkdómsgreiningum eða stofnananálgun, en núna er eins og við ætlum að fara aðeins tilbaka og það samrýmist engan veginn því sem að alþingi og ráðamenn er að hérna, gefa til kynna. Nei, ég nú alveg sammálega og það er að því það var gerð sko aðgerðar áætlun alþingis í geðheilbrigðismálum sko, sem það sem að meðal annars er fjallað áframhaldið og það er fyrst þvert gegn þeirri aðgerðar áætlun. Já, það, sko að mínum mati gera það því að í aðgerðar áætluninni er til dæmis verið að tala um að fjölga teimum allt land fyrir fólk með geðraskanir sem er auðvitað bara hér besta mál og núna ásynst að leggja niður teimi sem er brautriðandi innan heilsugæslunar og þá að stopna önnur 3 teimi sem er auðvitað gott skref. Það er auðvitað gott skref að fjölga teimum og hérna ég fagna því. En á sama tíma á að leggja niður teimi eins og við erum að tala sem að ég veiti forstöðu og sem að er búið að ryðja svolítið brautina en er með þú veist það er auðvitað erfitt að rökstuða það að leggja niður eitt teimi og í aðgerða áætlun er líka sagt sko við ætlum að vinna eftir valdeblingu og við ætlum að vinna í samvinnu við notendasamtök. Sem er alveg eins og þú ert að gera. Já, sem er nákvæmlega eins og ég er að gera. Mm. En það er eins og það sé, þá ekki gera það. Það var rjúfa þetta samstarf og hugarafl getur fengið að vera bara eitt og sér einhverstaðar út í bæ og mun örugglega klára sig af því, skilur mig. Ég er alveg viss um að aðilar sjá það er nauðsvöld að halda hugarafli. En það er svona verið að fara á móti þessari bæði aðgerða áallun og það er líka verið að fara svolítið á móti því sem að ráð þeirra er búin að lýsa yfir, að efla geðheilbrigðismál og hérna, þannig að það er eitthvað mótsagna kennt í þessu. Jú, en ég sko að því þú talar sko að hugarafl komi að öllum líkinu til þess til með að sko lifa áfram. Já. Og við þurfum eiginlega að fara strúktúra þráttinn kannski aðeins betur þannig að hlustandi kannski skilji þetta en þá er alltaf hægt og ég verði eiginlega að segja það og höldum áfram að þá er alltaf hægt á því að
sko, það breytist, það form mm-hmm. sem þar í dag. En mér langar aðeins bara, þú veist, að þú segir okkur, sko, sérstöðu. Já. Þú veist, að því að, hérna, því nú erum við að tala sko, valdeflingu og við erum að tala notendur. Já. Sko, í hverju felst þetta? Því að þið hafið og það sem þú ert búin að byggja upp núna, þið hafið svo mikla sérstöðu. Já. Umfram það sem er. Mm-hmm. Og hættan er, eins og þú segir alltaf, að það verið farið aftur í gamla tíma, það sem að hérna, fólkið verði bara á lyfjum og verði bara heima hjá sér sem mm-hmm. öryrkjar. Já, akkurat. Það er kannski hérna, mikilvægt að segja þér að sko, þegar að einstaklingur gengur í gegnum geðræna erfiðleika, að þá er mjög oft sem að fólk missir vald sitt, það missir hérna, stjórn, jafnvel, og upplifir sig hérna, hvað ég var að segja, það missir svolítið sjálfstraust. Þannig að valdeflingin gengur út á það að fólk nái valdi sín og ný, eins og við viljum auðvitað öll hafa. Við viljum geta tekið ákvarðanir, við viljum geta verið á eigin forsendum, við viljum geta valið hvað við ætlum að gera í lífinu og svo framvist, þú veist að vera bara sjálfstæðar manneskjur. Og það að byggja upp vald einstaklings á ný tekur tíma og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt í stað þess að taka vald af einstaklingum eins og mér finnst oft gert í okkar geðheilbrigðiskerfi mm-hmm. og það getur tekið von frá fólki. Þannig að með því að valdefla einstaklingin þá ertu að efla bjargráðun hans til þess að hann geti tekist á við heilsuna sína og hann geti náð bata og fengið von. Og það að sem sagt að leyfa viðkomandi að vera eigin forsendum, ég segi leyfa auðvitað að eiga allir að geta verið á eigin forsendum í sínum stuðningi mm-hmm. til þess að geta átta sig á því hvert er ég að fara, hver eru mín markmið hvað ætla ég að gera við líf mitt eftir að hafa átt við tímabundna erfileika þú veist, í stað þess að það sé litið á fólk með geðraskanir eins og að hérna það sé eitthvað öðruvísi eða það sé ekki hæft hluti þú veist, þetta er, við eigum alltaf að líta á þetta sem tímabundið en sannanlega að þá er vannmáttur fylgjandi, það er oft vonleysi og valdeflingin gengur út á að byggja upp einstaklingin á ný með því að veita honum vald mm-hmm. og það er ekki öll þjónusta sem gerir það. Nei, nákvæmlega og þá langar mér að koma að sko notendum. Já. Af hverju því hérna kjósið að nota orðið notendur? Sko það var, við veltum þessu mikið fyrir okkur á tímabili og það sem okkur langar nú helst að tala eru survivors, þú veist þó að það sé sletta, mm-hmm. En við fundum aldrei almennlegt orði yfir það og þess vegna endaði það á því að vera notandi og það er þá einstaklingu sem væntanlega hefur notað einhvers konar þjónustu, hann þarf ekki endilega að hafa farið inn í geðkerfið endilega en hérna, þetta nær auðvitað ekki yfir fólk sem að getur sko leita til dæmis til okkar á þess að hafa verið í kerfinu. Þannig að þetta er svona svolítið villandi orð, en notandi er með reynslu af geðrunum erfileikum, hann er með reynslu af hvað er það sem virkar í bata, hvað er það sem virkar ekki, og hann er með reynslu af því hvaða þjónusta er góð og hvaða þjónusta er ekki góð, og hvert hann vill fara. Þú veist, þannig að þetta sjónarhorn er algjörlega nauðsynlegt allstaðar inn í alla þjónustu. Hvað er það sem notandinn segir, sá sem notar þjónustuna? Og þarna eins og vorum aðeins að tala áðan að þegar þú tekur forsendurnar af fólki að þá hérna, ert ekki náði fram, þú ert ekki náði fram hérna, því sem að einstaklingurinn vill, þá reynir hann kannski bara að passa inn í kerfið í staðinn mm-hmm. og það er ekkit alltaf það besta, það er bara þannig. Já. En því forðist líka sko, hérna, að nota sko eða notir bara ekki hérna, sjúkdómur eða sjúklingar? Nei, af því við viljum helst sko, náttúrulega flesti sem til okkar koma, eða margir sem til okkar koma, hafa sjúkdómsgreiningar, en við viljum vita hver lífsagan er. Af því að þegar að sjúkdómsgreiningarnir eru komnar, þá er það í sjálfu sér, það getur verið áfall út af fyrir sig að fá sjúkdómsgreiningu, en það getur líka verið ákveðin útskýring. Já, það er út af þessu og þessu sem að mér er búið að líða svona illa. En það er bara, það gefur svo litla mynd af því sem að við komandi er að fást við og það stundum er það
áfalli sjálfur sér og setur fólk út í svona ákveðin jaðar mm-hmm. og það litið öðruvísi á fólk og því miður erum við ennþá, við erum ennþá kljást í fordóma í okkar mm-hmm. samfélagi en, og það hefur ekki sýnt sig að sjúkdómsgreiningar mingi fordóma, þvert á móti og hérna, en það sem að við vinnum eftir er að líf hvers og eins er mjög sérstakt og flestir sem að verða fyrir geðrænum erfileikum þeir hafa lent í áföllum þeir hafa upplifað missi það svo margt sem að getur valdið því að, að hérna, fólk gengur í gegnum geðræna erfileika mm-hmm. við getum öll lent í því að sjálfsögðu en þetta eru tilfinningar og þetta eru lífsögur sem að og ef að við myndum í kerfin okkar, ef við myndum alltaf gefa þá væntingu út um leið og fólk þarf á einhverju þjónustu að halda veistu það þetta er tímabundið verkefni og þú getur náð bata að þá færi fólk allt öðruvísi inn í bataferli sitt heldur en að bíða bara eftir einhverju töfralausn. Já, einhverju töflu sem læknaði. Töflu, einhverju stofnun, mm-hmm. einhverju meðferð. Mm-hmm. Það setur fólk alltaf á bið og, hérna, og er kannski ekki að passa því að við erum svo ofsalega ólík og við þurfum svo mismunandi nálgun. Mm-hmm. Þannig að við getum ekki sett þetta allt inn í einhverja hérna kassa og sett hérna sjúkdómsgreiningar og lyfjagjafi þú veist, það er ekki það sem það vissulega getur stutt við ferlið og sannanlega, en það á að vera tímabundi að mínu mati. Já, en ég er alveg sammúlega og það er líka, er það ekki líka því að við erum oft með mestu fordómana sjálf mm-hmm. þú veist, þannig að maður hefur fordóma ef að maður fær stimpilinn að maður sé með eitthvað geðsjúkdóma þá er maður með fordóma fyrir því. Já. Og síðan eru margir líka sem að sko að þú komið með einhverja sjúkdómsgreiningu þá er hún til lífstíðar. Já. Og lífið fyrir að, mm-hmm. að snúast sjúkdóminn og hvað ég sko get ekki gert Já, í staðin fyrir sko hvað ég get þá gert nokkvæm. Til þess að bæta ástandið. Já, nokkvæmlega. Það er það sem þeir eru að gera. Já, og það er náttúrulega Það hefur fjölgað sjúkdómsgreiningum á síðustu árum alveg gríðarlega mikið mm. og það er kannski svolítið að því að við eða í greiningakerfum þá viljum við gjarnan sko setja hegðun inn í eitthvað greiningakerfi mm. og tilfinningar og það er að mínum að þetta er alveg kólrátt. Ef við erum til dæmis farin að dæma sorg sem þunglindi eftir 2-3 vikur, þú veist, það náttúrulega passar ekki að því að við erum göngum í gegnum að missa náin ættingja eða eitthvað. Mm. að þá erum við sorgmætt og það hefur ekkert með veikind að gera. Veist, þannig að þetta er mjög rangur póll og það hefur líka sýnt sig bara mjög víða í kringum okkur, bæði á Norðurlöndum og annar staðar, að með því að sjúkdómsgreina meira og með því að sjúkdómsvæða meira, að þá erum við í raun og verið að gera kerfin okkar kaldari og óaðgengilegri og þá fjölgar örorku líka. Mm-hmm. Veist, þannig að það er eitthvað við þetta kerfi sem að virkar ekki mm. Vist, að ef að veikindin minga ekki. Já, einmitt. Og en þið hafi verið að skila mjög góðum árangri því að fólk hefur sko, geta tekist á við lífi og farið út aftur á vinnumarkaðin eða skóla. Já, já. Og það sem að sko að mér þykir allavega svo stórkostlegt og það er að þið hjálpi fólki að finna sér sinn stað því að við, mm-hmm. sko, ég meina hver eru áhugamálin og annað og fólk veit það oft á tíðum ekki. Nei, og það sem skiptir eiginlega mestu máli í þessu er að fólk fái tíma, mm. að fái tíma til að staldra við í sinni bata vinnu. Og mér finnst, ég hef svo allar áhugir að því í dag að endurhæfing og bata vinna, hún þarf að taka svo stutta stund. Það er erfitt að fá að vera lengi í endurhæfingu og það er erfitt að fá að ráða sjálfur ferlinu og við erum líka málsvarað þess að fólk á að geta komið í opið úrræði eins og okkar, leita sér þjónustu og eigin forsendum og fengið þjónustu eins lengi og það þarf mm-hmm. og það tryggir batalíkunar og það sparar þá sársauka, tíma og fjármagn, svo ekki sem minnst á það. Og það var eitt sem ég gleymd að taka fram áðan þegar við vorum að tala teimi mitt sem á að leggja niður. Að það er verið að taka sér satt fjármagn frá því teimi til að stopna önnur teimi. Og það að stopna önnur teimi innan heilsugæslunar kostar 100 miljóna. Teimi mitt kostar 50 miljónir. Þannig að það lítur hver maður að sjá það að með því að taka þær 50 miljónir í burtu, leggja teimi niður og
líka stofna hugarafstarfinu í uppná. Mm-hmm. Það ekki beinlínis verið að spara peninga. Og það auðvitað mjög sérkennileg hugmynd að það þurfa að taka þetta fjármagn til að flytja það í önnur teimi sem þurfa 100 milljóna eins og ég sagði áðan. Í stað þess að leyfa þessu teimi að lifa vegna þess að það er ákveðin valmöguleiki í okkar samfélagi sem við verðum að hafa. Að því að okkar teimi vinnur á forsendum einstaklingana, það opið, það batamiðað og en teimin sem á að stofna, þú þarft að hérna, þú getur ekki óska sjálfur eftir þjónustu, það þarf að beina þeir í teimin og það skammtíma þjónusta eða svona kannski svolítil þjónusta eftir innlögn eða til þess að komist í innlögn, þannig að þá það í raun og veru kannski tiltalega afmarkað, þú veist, það ekki við erum til dæmis með við erum með mikla endurhæfingu við erum með fjöldan allan af fólki sem á endurhæfinga lífveri frá tryggingastofnun og þess sem að sinni endurhæfingu hjá okkur með því að vera í alls konar hópum og í jóka og alls konar virkni og hugarafstarfinu og það færðu ekki hinn teimunum þannig að hérna og fagfólkið okkar í teiminu sem verið að leggja niður það auðvitað sér þjálfað í því að vinna samkvæmt valdeflingu og valdefling þýði nefnilega líka það að fagfólk á jafningjagrunni og það þekkist ekki droslega víða í okkar kerfi að fagfólk vinni á jafningjagrunni með þeim skjólstæðingum sem koma mm-hmm. og það er líka til þess að minka vald fagmannsins til að jafna það bara út af því að þú veist þegar við förum til heimilislæknis eða eitthvað þá getum við mjög snögglega að upplifa okkur minnimáttara því það kannski við erum að fara inn á einhverja stofnun og það ákveðið vald sem notað. Já, já. Þú veist þannig að hérna, við viljum að fagmaðurinn vinni algjörlega á jafningja grunni með sínu skjólstæðing. Já, já, og það oft á tíðum eins og þú veist að tala með sko læknana, hvort sem það heimilislæknir eða annara, þá það oft sem að fólk sko upplifi sig að það hafi ekki vald yfir eigin lífi. Akkurat. Það gerir bara það sem að læknirinn segir. Já. Því að hann veit jú best. En það líka hlýtur að vera líka sko mikil reynsla sem að þið öðlist sko líka af þá hugarafli af notendunum vegna þess að sko það eru þeir sem að eru með sögurnar og batasögurnar og hvað er best fyrir mig og hver einstaklingur er jú mismunandi og annað. Akkurat. Þannig að það náttúrulega að sko alveg ómetanleg sko svo reynsla sem þið búið að þetta teimi. Já. Sem að náttúrulega má ekki glatast. En mér langar líka sko að því að það þannig svo að sko hlustundir hérna fá þetta að það þannig að þegar þú ferð í hérna geðheilsu eftirfylgd að þá þarftu ekki að hafa tilvísun frá lækni. Nei. Maður getur bara komið beint inn á götunni og það það sem að auður að tala í sambandi við þetta nýja teimi að þá þarftu, eða þessi nýja teimi sem að stendur til að stofna, þá þarftu að hafa tilvísun frá læknum sem gerir allt kerfið. Gera flóknara. Bæði flóknara og dýrara. Já. En það líka annað sem að samfarið því að það það að sjúklingar sem að hérna eru í hérna með einhver geðheilbrigðis vandamál, hvort sem það þunglindi eða kvíði eða hvað svo sem að þeir heita. Já. Að það getur nefnilega, einstaklingurinn getur bara farið í dag ef að honum hérna stendur svo hugur til og heilsa og geta. Já. En þegar þú ert að bíða eftir tilvísun sem segir kontakt við og þá kannski kemst við komandi ekki úr rúmi. Nei, getur hann gefist upp. Já. Og ég vil missi von. Og það eru þetta, hérna, þess vegna börðust við líka fyrir því upphafið að þetta er að vera opið til þess að fólk hefði aðgengi. Og hérna, og það má fylla út beiðni sjálft bara þegar það kemur, auðvitað má það hafa beiðni frá öðrum og það eru mjög margir sem vísa til okkar að sjálfsögðu. En það er líka, ef við sjáum fyrir okkur fólk sem að, hérna, er að takast á því bakslag, þá þarf það helst að fá þjónustu hér og nú og strax. Mm-hmm. Það þarf ekkit endilega að fara á bráðageðdeild, skilur það kannski ekki, vandinn er kannski ekki orðin það stór. En það getur hérna, komið til okkar þó að vandinn sé bráður og hitt sinn tengilið og, hérna, og þá vinnum við í því að finna lausn, kannski með fjölskyldunni, með því að finna út úr því hvað er á ferðinni og hvað við getum gert.
en þú getur það til dæmis ekki í þessum nýju teimi. Þú getur ekki hérna labbað inn á götunni og óska eftir aðstoð og hérna og annars verður þá að fara upp á bráðageðdeild. En það eiga auðvitað ekkit öll erindi að fara þangað. Það á að vera þjónusta út í samfélaginu sem getur tekið hérna svona við fólki sem að óskar eftir aðstoð strax og þarf er jafnvel með sjálfsvígshugsanir eða fjölskyldan líður illa því einhver veikur heima og annað að það sé ekki verið að láta fólk alltaf bíða. Þannig að hérna og þess vegna er líka alveg ómögulegt að láta svona teimi sem eru raun og voru að sinna gríðarlega mikill í þjónustu, veist, bæði forvörn, endurhæfingu og hérna eftirfyllt og líka svona er með sérþekkingu á þessum, hérna, þessari hugmyndafræði. Við erum búin að styðja mjög marga sprota af stað í okkar samfélagi. Við erum bæði búin að vinna með landspítalanum og Kleppi að efla svolítið þessa hugmyndafræði þar. Við erum búin að styðja geðheilsustöð Breiðholts af stað. Við erum búin að hérna, gefa hugmyndafræðin okkar þangað og grófin og Akureyri til dæmis. Við, hérna, það er svona angi af okkur. Þannig að við erum búin að svona, vera mjög öflug í að boða hérna boðskapin eða hérna hvað segir maður? Fagnaðareyndir og hérna og höfum alltaf verið tilbúin til að styðja við alla sprota sem fara af stað og vilja tilenga sér þessa hugmyndafræði. Þess vegna enn og aftur skýtur svo skökku við að láta þetta fara og það var einmitt einhver sem sagði við með um daginn já og þið sem eru búin að vera með alla þessa fræðslu í samfélaginu, fræðslu í skólanum fræðslu, fá erlenda hérna, fyrirlesara sem að hafa allir orður Íslandsvinir og unni með okkur eins og Daniel Fisher geðlæknir. Þannig að það er eins og þú varst að benda á þann, það tapast mikil reynsla og mikil frumkvæði líka. Hérna, og, hérna. Jú, og verður ef til vill hérna, aftur hvar því að sko, sem að er hlýtur að vera fylgi hérna, fiskur þess ef það á að fara að breyta þessu þannig að við þurfum að fara að fá tilvísanir og síðan er þetta þá styttri eftirfylgni því að eins í þessum málum sem og svo mörgum öðrum eins og til dæmis bara með hérna fíkla, svo ég nefni það sem dæmi að þá þurfa sko einstaklingarnir svo mislangan tíma Akkurat. Í hérna svona utanumhald Nákvæmlega. Og sumir eru bara á þeim stað sem að þeir hreinlega sko þekkja sjálfan sig ekkert og þess vegna er þetta svo mikilvægt að finna út hver er ég. Því það er svo margir sem bara einfallega vita það ekki því miður. Nei, nei. Sem eru svo illa settir. Og bata vinna bara í eðli sínu, hún tekur tíma. Þú þarft að fá að átta þig á hérna, veist, hvert er ég að fara og hvernig get ég gert þetta og hvaða markmið ætla ég að hafa. Mm-hmm. Og þá þarftu líka að fá að draga fram lífsöguna þína og þú þarft að fá að hérna prófa þig áfram, augra þér, taka ábyrgð á þessu öllu saman og vera í öryggi á með. Þú veist, vera til þess að, og við erum auðvitað að horfa eftir fólki út í vinnu og út í skóla, en það er líka vegna þess að fólk hefur fengið að prófa sig áfram nú lengi. Já, og verið innan öryggi. Já, verið innan öryggi og verið innan annað fólk sem þekkir þetta og hefur alltaf fagmannin sem sér við hlið. Og það er bara ómetanlegt og það er svona og ég hef einmitt oft verið að hugsa sko með svona þjónust eins og okkar sem er líka, þú veist, hún er brautriðandi, hún er líka ít á ýmislegt, þú veist, hún er líka að hérna segja kerfinu svolítið að við getum gert betur, við getum hérna bætt þjónustu og það hefur hugarafli verið svolítið málsvari fyrir að bæta geðheilbrigðiskerfið og við höfum sannarlega náð miklum árangri með það en hérna það að sko taka það síðan til baka og loka kerfinu aftur það er afturför í mínum huga og þess vegna spyr maður sig er það í alvöru þannig að samtök og til dæmis ég sem er rödd í samfélaginu erum búin að hérna íta á marga breytingar og hérna líka leggja okkar á mörkum er það þannig að kerfin okkar eru orðin þannig það kvöld að þið þolið ekki, vilja þau ekki gagnrýni veistu, og
þá erum við að tala gagnrýni sem er að rýna til gags eins og sagt sko. Þetta ekki hérna og við höfum allan tíman gert það þannig og því var fagnað í byrjun þegar við komum að það væri verið að skoða allar hliðar. Mm-hmm. Hérna, er kerfið hafið yfir það að fá gagnrýni? Það er líka svolítið stór spurning. Já, mér finnst það og líka eins og hérna af því aftur hvar við að það verður miklu dýrara fyrir samfélagið. Já. Og það verða miklu færri sem að komast út í samfélagi og verði nýtir hérna, samfélagstegnar og, mm-hmm. og við erum þá bara að skapa öryrkjar sem verða öryrkjar ja, inn í eilíðina hjá sér nánast. Já, það verum, er alltaf hættan. Já, við erum líka að fækka valmöguleikum. Þú veist að hérna, þegar að fólk er að sinna batavinnu eða er að gangi gegnum veikindi, það þarf það að hafa valmöguleika. Mm-hmm. Við getum ekki ætlast til að allir fari sömu leiðina af því að við erum bara jafn misjöfn og við erum mörg og við þurfum á mismunandi þjónustu halda við höfum mismunandi lífsskoðanir mm-hmm. og við þurfum að geta prófað eitthvað og hættu það prófað eitthvað annað og hérna haft valmöguleika sérstaklega við hefðbundna þjónustu sem að er hún hefur ákveðna takmarkanir eðlilega, ég meina það er ekki hægt að vera þar eins lengi maður vill, það er ekki hægt að, það er erfitt að fá gott viðmót til dæmis og kærleiksvíkt viðmót og stofnanir eru auðvitað þess eðlis að þær ráða, þær stjórnaferðinni, þær taka svolítið valdið af fólki. Þannig að við verðum að hafa valmöguleika það sem fólk getur valið mm-hmm. Vist, hérna, og ef að við ætlum að fækka þeim, þá erum við aftur eins og vorum að tala um áðan, þá erum við að vinna gegn aðgerra áallun, alþingis. Og það sem að hefur líka kannski blasa við mér í þessu er að það er eins og það sé svolítið erfitt að horfa á það. Ég er ekki búin að finna ennþá aðila sem er tilbúin til að ræða með mér hvað verður fólkið okkar, hvað verður fagfólki sem er með alla þessa reynslu og fólki sem missir þjónustu. Það er eins og það sé einhvern veginn bara tiltölulega léttvægt og það geta bara allir farið eitthvert skiluru. Sumir geta farið í teiminn sem við tölum áðan sem á að stofna í staðinn. En það eru alls ekki allir og þjónustan er allt öðruvísi. Það er ekki verið að koma með sambærilega þjónustu. Og þá spyr maður sig, er verið að gæta réttinda? Er verið að gæta réttinda notandans sem er að missa þjónustu? Er það allt í lagi? Þegar maður þakkar hérna smá hlið, þeir eru hlust á síðlisátt eittar Alvarsdóttur og hjá mér situr hún Auður Axelsdóttir, stofnandi geðheilsu eftirfylgni. Þetta var lagið Þú komst við hjartað í mér með Hjaltalín, er það ekki alveg örugglega? Jú, já. Högna. Já, en þeir eru hlust á síðlisátt eittar Alvarsdóttur og hjá mér situr hún Auður Axelsdóttir og við erum að ræðum geðheilbrigðismál og að það er að loka geðheilsu eftirfylgni fylgd sem að er sko með samstarf við hugarafl eða þið eru eiginlega órjúvanleg heild. Já, við erum það. Og þurfið eiginlega að vera kort með öðru. Já. Og þetta er ákvörðun hérna ráð þeirra sem að er óskiljanlegt hérna þrátt fyrir að það sé aðgerðar á ætlun alþingis í geðheilbrigðismálum það sem að þetta fer þvert gegn sem að var gerð 2016 og ég hélt alltaf að þegar þessi nýja ríkistjórn kom að þá töluðu nú allir bæði velferðarráð þeirra og hérna heilbrigðisráð þeirra að það hefði tekið átak í þessum málum. Já. En þetta er öðru nær og það sem er, skiptir svo miklu máli núna og það er þetta fólk sem að er að koma til hvort því eru að fá 12.000 komur á ári. Já, bara í hugarafl skilur. Já, bara í hugarafl og svo já, er eitthvað ykkur. Það eru 540 einstaklingar sem koma í teimið á ári. Já, þannig að þetta er gríðanlega fjöldur sem er hérna örvendingafullur áframhaldið að þeirra mál, sko, málum sem haldið áfram því þetta skiptir máli og mér langar aðeins að því að þú varst að segja hérna fyrir hlé að þá varst að tala það að þeir sem að eru hjá ykkur að það sé bara sagt að þau geti farið í þessi teimi sem að koma í staðinn. Mm-hmm. En þetta er ekkert svona einfalt vegna þess að
að ykkar hérna notendur sem að hafi verið að þau náttúrulega sko stóla á ykkur eða reyða sig á það þau séu og hlutinir haldi áfram því þau eru öll í góðu ferli. Já. Og annars sem hún sagði mér að það var það að þeir sem að eru svona að detta sko sem að fara út í samfélagi því það er stór hérna hópur hjá okkur sem fer út í samfélagi sem fer að vinna eða fer í skóla og verði nýtir hérna þjóðfélagsþegnar að þegar það finnur að það sé að detta í þunglindi eða í einhvern kvíða eða verði fyrir einhver áfalli þá getur það komið að því að þið sko hafið þetta þannig að það geta allir komið inn nánast bara á götunni og þau eru ekki neitt sem að skiptir máli á meðan þessi nýju teimi að þá verður þetta með gamla forminu þú eru að hafa tilvísun. Er þetta bara skammur tími sem þú hefur í þá þennan bata ef hann verður þannig að þetta verður meira kannski lyfja skömmtun og annað gerum maður allavega ráð fyrir svona miða við svona það sem að manni sýnist á þessu. Já. Þannig að þetta hérna skiptir hérna rosalega miklu máli og að það er þetta samstarf þetta sé á jafnréttis hérna grunni. En því eru bæði líka með hérna þetta eru einstaklingar sem eru komið að það er líka hérna aðstandendur sem að þið hafið í meðferð. Það kemur til okkar fólk frá hérna 18 ára aldri og upp úr og það kemur líka fólk að landsbyðinni. Þetta hefur líka verið opið þeim. Og svo aðstandendur sem eru auðvitað gríðalega mikilvægur hlekkur í bataferlinu og oft þurfa aðstandendur líka bara hérna fræðslu og nánd og stað til að hittast og það ég er til dæmis með aðstandenda hóp alltaf reglulega sem að hittist og deilir reynslu sinni og það er oft komið fram í bataferli að aðstandendur eru lykil aðilar í bataferli einstaklinga þannig að hérna það er mjög mikilvægt. Og eins og sagðir áðan að þá er þarna hópur sem að er að fara að missa þjónustu og það er ekki svo einfalt eins og sagðir að allir fari bara þá á eitthvað annað, hérna, annan stað að því að þá skortir auðvitað, þá dettur niður ferli sem er núna og samfellan og það verður önnur þjónusta sem mætir manni. Þannig að Og þjónustan eins og hún er núna, hún náttúrulega er mjög aðgengileg og kostar ekki. Hún er hérna... Já, þannig er það frítt fyrir einstaklinga að fara á þetta. Já, þannig að hérna... Og ég veit ekki nákvæmlega hvernig það verður í nýju tímanum, en hérna... En það sem er kannski brýnast í þessu, eða það sem er alvarlegast í þessu, að þetta er að fara að gerast. Mm. Og mér er uppálegt að klára svona fyrir september lok, cirka, að hérna... finna út úr því hvert fólk á að fara og hérna hvernig verður passað upp á hvernig einn einstakling og hérna og það eru auðvitað bara eins og morgun fyrir okkur því að það eru allir sem eru í bataferli þeir eru náttúrulega í því til að ná bata og fara aftur út í samfélagið og þannig að rjúfa það ferli er bara ekki gott mál. Nei, þannig að þetta getur tafið batan eða valdið aftur... Já, getur valdið bakslagi. Já, bakslagi, já. Það getur gert það. En mér langar að spyrja því að þú talar sko hérna í byrjunu, þá ertu bara einu og síðan ferðu undir heilsugæsluna. Já. Og voru það mistök? Já, ég held að það verið mistök. Því að heilsugæslan er náttúrulega, það er stórt batteri og hefur kannski ekki, eða mér finnst ekki hafa verið hlúð að þessu starfi. Á hérna þann hátt sem að hefði átt að gera og núna virðist að vera afskaplega léttvægt líka að leggja það niður, taka fjármagnið og henda starfinu og ég velti fyrir mér er það ásættanlegt að það sé samþykkt einhvers á ráðherra plani fyrir 15 árum síðan að þetta eigi að gera til þess að efla þjónustu við fólk með geðraskanir. Það er að beiðni heilsugæslunar er það hýst þar en heilsugæslan getur 15 árum síðar tekið fjármagnið og hent verkefnin. Já. Þú veist, það er einhvern veginn stjórnsýslulega ætti þetta ekki gangu upp. Nei, og gleymir notendunum já, sem eru í kerfinu. Akkurat, og það verðist einhvern veginn ekki vera alveg eigu upp á pallborðið að hérna ræða það einu sinni. Hvað svona, og svo er þetta líka, þú veist, þetta er líka gert svona án samtals
heiðarlegt samtals við mig. Þú veist, þetta átti bara einhvern veginn að gerast og hérna, ég þurfti óska eftir fundum og þetta kemur svona svolítið eins og þruma úr heiðskjur. Ég var auðvitað sannfærið að mitt teimi yrði eitt af þessum þremur sem átti að stofna. Í eðlilega. Auðvitað, þú veist, það, en núna reynir auðvitað á. Það er fórstjóri heilsugæsluna sem tekur þessa ákvörðun og ráðherra stýður hana sem að kemur í óvart. Og þannig að það hlýtur að vera verkefni ráðherra núna að finna annan farveg fyrir þetta teimi einhverstaðar annar staðar en hjá heilsugæslunum að því heilsugæslan vill það ekki lengur og segja bara, heyrðu, við megum ekki missa þessu þjónustu, þessi þjónusta er með ákveðna sérstöðu sem við megum ekki missa úr geðheilbrigðiskerfinu okkar. Hún er ódýr, hún er aðgengileg og hún er að sinna fjölda manna. Það getur bara ekki passað að við viljum hérna henda þessu. Það gengur einhvern veginn ekki upp. Nei, ég sammála, en þetta er alfarið á ábyrð heilbrigðisráðherra núna. Já. Þannig hún hefur völdin í sinni hendi að hvað hún gerir. Hún hefur það og ef hún ætlar að hérna, hún sagði nú við mig á fundi með okkur að hérna, hún stæði með þessu starfi sem að hérna, ég sé ekki alveg vera að gerast núna, því að það er eins og þetta, það á að gera þetta svona og leggja þetta niður. Og en það hlýtur að vera hægt að finna annan farveg fyrir þetta starf og ég vona sannanlega að menn endurskoði sinn hug og það sé fólk á þingi eins og velferðarnefnd og fleiri sem að bara hafna þessari hugmynd því þetta er en þetta er ekki að ganga. Já, en þú er ekki óskað eftir fundi með þeim. Við erum búin að sko senda heilmikið af skilabúðum til þingmanna og formaður velferðarnefndar hefur meðal annars tekið mjög vel í að skoða þetta mál. Þannig að við höfum mikla trúa og það verði gert og það sem er kannski líka vert að nefna að við finnum alveg fyrir gríðalegum stuðningi í samfélaginu. Það eru bara annarkort er fólk að segja nei þetta gengur ekki upp, þetta getur ekki verið rétt, þetta verður ekki gert eða aðrir sem eru bara algjörlega rasandi yfir því að svona ákvæðana taka sé á ferðinni núna þegar við ætlum að efla þessi mál. Já. Þannig að við finnum fyrir við finnum fyrir þessu mikla mótlæti en á sama tíma, alveg gríðarlegum stuðningi. Já. Þannig að það er spurning hvernig við svona virkjum hann á næstu vikum og hérna og hvernig við fáum bara alþingi til að skoða þetta. Og það er auðvitað það sem við erum að gera núna. Já, og þá sem að skipti náttúrulega hérna miklu máli með langar líka, sko, því að þetta er alltaf sko, svona merkilegt að því þetta er svona samtvinnað, hérna, sko, geðheilsa hérna eftirfyld og hugarafl. Mm. Því samt sem að það er tilheyrið, sko, eða málaflokkunni tilheyra tveimur ráðuneytum, sem er alltaf sérstakt, þannig að hugarafli það er, hérna, það er undir félagsmálaráðherra og teimi mittur undir heilbrigðisráðherra. Mm. Og hérna þannig að það getur auðvitað valdið einhvers konar ruglingi að þetta var gert í tíð Óttars að flytja hugarafl yfir og hérna en veistu af hverju það var gert? Það var ekki litið á það sem heilbrigðismál sem að í raun og veru stakk okkur mjög að því að auðvitað er þetta allt heilbrigðismál og þetta er líka félagsmál. Þannig að við erum auðvitað vonast til þess að við erum búin að óska oft eftir fundið með félagsmálaráðherra. Og erum að vonast til þess að það getur orðið bara mjög hratt, af því að eins og ég sagði áðan, þá er það sem blasir við okkur er bara alvarlegt og það er að gerast núna og það verður að taka á þessu núna. Veist, þannig að hérna, ég vona að félagsmálaráðherra taki við sér og leysi óöryggi hugarafls, af því hugarafl er auðvitað að missa húsnæði og með því að þeirra teimi fyrr. Þá. Jú, en það er náttúrulega líka sko annað allavega í mínum huga fyrirgefi gríp fram fyrir þér, það er að þið eru órjúfanlega heldana fyrir hérna, þá einstaklinga sem er í hugarafli, þá er náttúrulega gríðarlega mikilvægt að þið hérna, teimi þitt sé áfram já, sem stuðningur hérna, við þá, þannig ég sjálfis reyktu þessi tveir ráðherrar að ræða saman um það að hérna haldi ykkur hvernig svo sem þið fara að þeim í langar sko líka vegna þess að hérna, það er að auka svo mikið hérna, sko, fjöldi öryrkja. Já. Og ungir öryrkjar eru að koma svo mikið inn. Mm-hmm.
það fólk sem fær þá greiningu. Já. Þannig að það er líka dálítið sérstaklega hérna út af þessari miklu aukningu. Já. Að það eigi að fara að loka svona úrræði sem að sko höfðar ekki síst til ungs fólks. Já, akkurat. Og stærstu hópurinn okkar einmitt á síðasta ári var ungt fólk, það var 44% af ungu fólki og það eru auðvitað hópur sem er alltaf verið að tala að eigi erfitt með að fá almennilega þjónustu. En þarna er búið að hanna ákveðna þjónustu sem henda þeim og þeim eiga að vera eins lengi í henni og þau vilja. Fyrir, já. Og ég var einmitt að vinna með ungum herramanni fyrir, ég man ekki hvort hann kom til okkar fyrir 2 árum síðan eitthvað svoleiðis sem að hann átti mjög erfitt bara með að horfa framan í fólk og hann vildi alls ekki vera innan fólk og hann vildi ekki fara í neina hópa og hann var mjög neikvæður þegar hann kom. Leið alveg rosa leitla, var inni lokaður heima hjá sér en aðstandendur komu með hann sem að eru oft líkillinn. Og bara með því að sitja með honum í ró og næði, hlusta það sem að var í gangi gegnum til að byrja með svona rólega, skilur mig, og hérna leið honum að taka upp úr pokanum það sem að þurfti án þess að vera eyrnamerkja það einhverju, öðru heldur en bara tilfinningum og lífsögu. Að þá smá saman jókst hérna sjálfstraustið, hann þorði smá saman að fara fram og út úr herbygginu og hitta fólk og það, þú veist, það er allt annað að koma inn í svona samfélag, heldur en að fara og hitta einhvern fagmann einhverstað bara út í bæ og svo ferð þú bara heim aftur. Þú veist, það er ekki hægt að líka því saman að ef þú ferð og hittir fagmann á svona stað, það sem er fullt af lífi, það sem er fullt af ungu fólki, það sem er fullt af starfsemi, að þá smá saman opnar auðvitað augun fyrir því, já, ok, það er eitthvað þarna sem að ég kannski gæti tekið þátt í. Og þessi einstaklingu sem ég er að tala núna, viðkomandi endaði með því að fara inn í hópa og fór svo að taka að sér hópa og fór svo út í skólan, veist, sem hann hafði alltaf verið martröðin að vera þar. Mm-hmm. Þannig að það að fá að byggja upp svona ferli í róanæði og með þeim stuðningi sem þarf, það skilar fólki aftur út í samfélagið og minkar, ef við höldum rétt á málum, það minkar það örorku og það minkar veikindi. Já, það dregur nákvæmlega og dregur hérna þessum líðhelsu vanda sem við erum alltaf að tala um og þessum hérna kostnaði hérna út í framtíðin og ég tala nú ekki um þessi líf sem að, hvað var að segja, sem að blómstra, sem skiptir náttúrulega mestu máli. Já. En það er líka annað því þú ert að segja þetta, þá hlýtur það líka að vera þegar einstaklingu kemur inn í svona umhverfi, þar sem að þú ert að horfa á fólk sem er virt, sem að er búið að vera í sömu stöð og þú á geta hort til þess einhver tíma en þá hlýti ég að líka eins og allir hinir að geta orðið svona. Já, nákvæmlega. Og það skiptir gríðarlega mikið. Já, og að þú hefur fyrirmyndina, beintur saman þig, þá nálgast hana smá saman og hérna lærir af henni og fær traust. Mm-hmm. Það tekur tíma að byggja upp traust, sérstaklega fyrir eins og þennan einstakling sem hafði lent í mjög alvarlega einelti. Þannig að það verður að fá að taka tíma og það verður að fá að vera inn í svona umhverfi sem er hvetjandi og hérna gefur þér alls konar möguleika og unga fólkið okkar er til dæmis í alls konar Evrópusamstarfi, það er í hérna, er að stýðja ungt fólk út í samfélagi, það er að fara í skólana og fræða, þannig að það er alls konar verkefni sem eru hérna hvetjandi og hérna þannig að þú kemst færið aftur færnina til þess að fara aftur út í lífið. Mm-hmm. Og það er ómetanlegt. Yeah. Og hérna, það kostar mikla peninga að fara í hináttina, þú veist að hérna, fækka valmöguleikum, þannig að hérna, mér finnst að ég trúi því ekki fyrir að við þurfum að skella í lás, sko, að það verði gert. Það er bara... Já, þannig þetta er í sjálfu sér ákall til þess að bæðir hérna, heilbrigðisráðherra og félagsmálaráðherra hérna fari nú að huga þessum hérna málum sem að snýra að geðheilsu eftirfylgd og hugarafli. Já. Og mikilvægi þess að þetta fá að lifa og dafna sem samhangandi sem það verður að vera. Já. Hérna, eitthvað sem þú vilt segja að lokum? Bara hérna, mér langar aðalega svona til að vara við því að við förum að hafa þjónustu of einhæfa. Að hérna, og það er svolítið það sem að mér finnst ég vera að horfa á núna í svona gjörningi, að það sé bæði vera að fara aftur til fortíðar og skerða, það verið að skerða þjónustu við fólk með geraskanir og hérna höfum kerfin okkar ekki það einhæf og lokuð að fólk get ekki valið og það er líka
Það þarf líka huga að réttinda hlutanum. Er þetta bara leyfilegt að skerða svona þjónustu við fólk? Og hérna, það allavega engin virðing í því. Nei, og það heldur ekki hugsað út í afleiðingarnar sem þetta hefur fyrir það fólk sem að hérna, er notendur hjá okkur og það eru náttúrulega þetta gríðilegu fjöldi og Já. Það eru 12.000 komur og 500 sem að hafa verið hjá ykkur. Þannig að þetta er ekkert verið að tala neitt lítinn hóp og þetta eru líf sem skipta máli og er mjög dýrmætt að fá að þrífast. En þetta verða loka árin hjá mér hérna í dag. Þakka kærlega fyrir komuna, Auður Axelsdóttir. Nú við kveðum hérna nú nótunum 17. Edith Alvarsdóttir og Jóhann Kristjánsson tæknimaður sem takk fyrir að hlusta og verið í sæl.